Lake 21 Nilip constituency keparlo Longkam Phangcho arong atum rong isi ningkan arjon keklem kedam rong rup kemesenji aphan kachingvai. Rong kachokim kachorang pulote arongtin along setame isi keteng aron do binong. Lason thakthaksi Thangthang achiklo niphai 9 arni Longkam Phangcho arong along setame ningkan arjon keklem kedam rong rup kemesenji aphan kachingvai pon pado. Longkam Phangcho arong asar akhai John Phangcho pensi mei chepemphu ponlo. Lapen mei kepha alamthe rong akongchunbang akhai Marcos Ronghang ahin pensi lamthe than ponlo. Aphi akimi Chinthong asar akhai Babusing Ingti aphan rong asar John Phangcho lapen rong abasapi sangpi Martha Ingtipi atum Karbi apho pen dengpon. Lapen Akhoi Putan Local Committee a President akhai Biresh Phangcho lapen Nilip Mohila President sangpi Phudang Phangchopi atum akimi Chinthong asar aphan Karbi apho pen archopon. Lapen mei along ningkan arjon keklem kedam mate hajira athika lapen okhan lapen keklem kedamji aphan haihui chingki chethan pon. Lapen rong along koson pensi non ephrang kachingthur run thekbomji ma pu alam haihui chingki chingvai pon. Lapen rong isi mekar sarlar do-an chingrumsi mesen pen rong isi kachingvai pajut pon long pamelo. Chokliha lapen Philip Tisso, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Alangliphan sen anung ichi pinang yo ko, alangliphan ya, poran polo, kadok lo kami, bichar deh. Asarlo, lasi pini pen ke alangliphan, Chinthong asar arpu ta alangliphan kebatlo, lasi alangliphan pini pen ke Chinthong asar ilitum aman alangliphan le pilonang, lapen alangliphan le ilitum Chinthong asar ong punon sinta. La, tame lo. Nanglitum arlosomar ahin tame. Chinthong asar ani lo, alangli ke, lasi alangliphan nanglitum kadokave alam, kadokave sitame alangliphan nanglitum report amon, than amon, lahenlo, pini pen ilitum Longkam Phangcho. Thekthe, kedam thekthe lo, lason atum aphan si neli labangso aman piponji, lasi Chinthong asarpi lo, Hari Kropik, alangli sitame dak labangso aman piponji aphan. Lake sarpi ta aman lo dei. Ke. Abang vang media dokom ho, Chinthong aneng bilat, Phangchopi. Alangliphan sitame, sap o aman pen sitame, piponji aphan si. To, nang en tin den. Amun tin den. Aman long aphrang dalo. Sarpi po yun ta. Mari ti sarpi po. Aman chobang. Adun thu Katu Terangpi. Sarpi. Katu Terangpi abahak. Wang, dun wang, wang, wang. Abisong aphi, kan lo, abi buka. To, aphrangsi neli kardom pilo. Pini ladak tarik 9 Thelang arni, ladak nelitum Longkam Phangcho arong, nelitum aningkanvang asonsi, nelitum lapusonsi chingvai chingsai padopon. Lasi pini sitame nelitum la non kevangji ningkan arjon aphan kadokave keklem kedam, ok han punon kechojor kecholang sitame nelitum la-an sitame ador pathik pon-etlo. Lasi la piningkan arjon angbong ke nelitum la-ansi nelitum kadokave seta klem dampo, kardom. Mekar kelut, ilitum ang akorte lo, Ingti Sangho atum, alanglitum tarik abang neli chinine-etlo ho. Longkam Phangcho arong lo, lasi neli gaonbura abangke neli men ke John Phangcho. Lapen nelitum labangso ningkan arjon aphan rong rup kechit keteng pon nangji aron alam akam aphansi nelitum chingvailo. Lasi nelitum la rong rup hajira majira aphan nelitum kithik ke lake lapusonsi nelitum thik ponlo. Lapen nelitum biya baro aphan la kadokave aphan ta nelitum chingvai ponlo. Lasi non ilitum abangphutin Karbi Solangdo arat sitame lapuson ilitum kadokave chingvai chingsai pon pulote meparji pusi neli ahin pen la kadokave Karbi arat aphan tame neli chiningrilo. Lasi